Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Februari 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cemil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surkí ókkol. Mongdu Hayong hálit bom fúri ekzon Rohingya mori giyói, sair zone zohóm faiyé. Mongdu sorkar dobilor kemot atongbaadi Mog-bagi ókkole 4 mac lóti bon gorí raikké dé 30 zon Rohingyaye galamani biyaram loiyóre duk far. Mongdu Hayong hálit e bildingor 50 cánor mazé Rohingya ókkol tái no faribó hoiyóre Mog-bagiye hókum goijjé. Boidecór hóboror surkí. Amerikar Donald Trumpe Folostini ókkol Gazzar mazé wafes zaiyóre tákibar ejazot nái hoiyé. Hóboror húlasa. Arkan Mongdu town Hayong hálir Gunafarar mazé Februari macór 10 taríkor din binna 10 baze militari kaunsil bom fúri ekzon Rohingya mori giyói, aró sair zone doromoró zohóm faiyé. Februari macór 10 taríkor din binna 10 baze Gunafarar Feruz Hán hóde híba ar híbar fúañijja ókkol loiyóre saár duanor mazé saá hádde thaimot bom fúriyóre dunú rang ar dunú hát síri zaiyóre mori giyói dé híyan zana giyé. Dháke ar sair zon fúañijja ókkol accíl dé hítara bicí doromoró zohóm faiyé buli Gunafarattú Rohingya ekzone Arbi cénor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Zalem militari kaunsil ókkole bom buwai raikké dé héçe bom fúriyóre mori giyé dé híba óilde Feruz Hán, 22 bosór boc, ar zohóm faiyé dé hítara óilde Muhammod Nur, 23 bosór boc, Muhammod Junaid, 30 bosór boc, Muhammod Huson, 18 bosór boc. Hítara beggún yar bútore Sórhodda Bil kemottu nizor farat mazé wafes giyé dé híyan zana giyé. Februari macór 5 taríkor din Hayong hálir Gunafarat aró uggúa maiyafua bom fúriyóre théng síri giyói. Januari macór 29 taríkor din hé fara híyanor mazé ekzon gurafua maimum fúriyóre mori giyói. Februari macór 6 taríkor din Hayong hálir Gunafarattú gura maiyafua Cahe Aktar, 2 bosór boc, Nur Kaida, 30 bosór boc, Cho Ming Naing, 23 bosór boc, itará beggún bom fúriyóre zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Arkanor mazé atongbaadi Mog ar zalem militari kaunsil ókkole Rohingya ókkolore zulúm goríyóre Arkanottú niyolai di félaiyé. Kessú kessú Rohingya ókkol zulúmoré bordac goríyóre accíl dé hítararé atongbaadi Mog-bagi ókkole zalem militari kaunsil loiyóre larái gorá forer hoiyóre Rohingya ókkolore kemp baniyóre kempor mazé raikkíl. Héntu abbar nizor farat mazé di feçár. Kintu farat mazé zalem militari kaunsil ar Mog-bagi ókkole bom ókkol buwá gorí raikkíl dé híin no tulónor zoriya ehón Rohingya ókkol farat mazé zadde hítara kessú bom fúriyóre mori zargói, ar kessúye doromoró zohóm far. Atongbaadi Mog-bagi ókkolottu Rohingya ókkolore nizor farat mazé di feçáibar age atongbaadi Mog-bagi ókkolottu zalem militari kaunsil ar Mog-bagi ókkole bom ókkol buwá gorí raikkíl dé híin tulíyóre sáf gorí donnan dorhar óiye buli Rohingya ókkole perecanir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Mongdu Sórkodda Bilor kemot atongbaadi Mog-bagi ókkole 4 mac lóti bon gorí raikké dé Rohingya ókkolor bútottu 30 zon Rohingya galamani biyaram loiyóre dabai gorí no fari lor hóradde híyan zana giyé. Héndilla galamani biyaram óiye dé larái córgua ókkol Tendue, Oktu, Rasidong, Punancue ar Mongdu Sórhodda Bil kemor mazé becá bicí Rohingya ókkol biyaram loiyóre duk fadde híyan zana giyé. Galamani biyaram óiye dé hítarattú dabai goríbolla modotor bicí dorhar óiye. Kessú manúic 2024 son Oktobor mac lótiyóre Biyaram óiye dé hítara ehón foijjonto dabai gorí nofarí. Biyaram loiyóre duk fadde híyan essa nagiyé. Galamani biyaram ibá 1 bosóijja gura fuaillótti cúru goríyoré burá manúic ókkolóttu yó biyaram ibá solodde híyan essa nagiyé. Endilla biyaram ói baade yó hítara kemot mazé cúndor goríyoré dabai ocúd gorí nofarér, ar háfiya gorí nofarér. Kemor bútore hána gom noóde hétolla bóliyoré itaráttu edún biyaram loiyóre mukabela gorá foredde híyan essa nagiyé. Arkanottú Rohingya ókkole hoiyé dé mozin nizor wotóni koum Arkanor ói baade yó edún dukkór mukabela gorá foredde híyan boddac nuaiyér bóli Arkanottú Rohingya ókkole hoiyé dé híyan essa nagiyé. Arkan Maungdaw town Hayahalit Rohingya ókkol asé dé héçe 50 cálloti bilding górot mazé honó Rohingya ókkol tái nofaribóu hoiyóre atongbaadi Mog bagiye habos taki diyé dé héçe bútottu 20yán górottú Rohingya ókkol Februari macór 10 taríkor din házoinna 6 baze niyoli zaibóilla atongbaadi Mog bagi ókkole hókum goijjé. Februari macór 10 taríkor din binná atongbaadi Mog bagir zimmadar ókkol Hayahalit mazé aiyóre farar ókkatáre dhahái farar mazé bilding gór ókkol asé dé héçe héçe zaiyóre atongbaadi Mog bagi nize baze tala mariyóre góror duaror muúntu honó manúic táki nofaribóu hoiyóre 50 górot mazé habos mari diyé dé híyan essa nagiyé. Héçe bútore hoek din age sórkar dabilor kemottú giyé dé 20 góroré házoinna 6 bazor bútore górottú niyoli zaibóilla atongbaadi Mog bagi ókkole hókum goijjé. Ar bilding góror dhake ate hañsé gór ókkol asé dé hítararé yó lori zaibóilla hoiyé. Atongbaadi Mog bagi ókkolore taallukat asé dé Rohingya ókkol nizor górot mazé nize kiyólla táki nofarór hoiyóre fusár goijjé bar. Atongbaadi Mog bagi ókkole hoek din tákibolla ejazot dilé yó ehón uoror AA, ULA miliyóre Rohingya ókkol notákibolla hókum goijjé bóli hoiyóre Mog bagi ókkole juab diyé dé híyan essa nagiyé. Rohingya ókkol Arkanor wotóni koum ói baade yó atongbaadi Mog ókkole nizor thiañ loiyóre bainné dé górot mazé tákito nodedde hétolla bóli bicí perecani zahér gorédde híyan essa nagiyé. Boidecór hóbor. Amerikar Donald Trump e Folostini ókkol Gazzat mazé wafes zaiyóre tákibar ejazot nái bóli hoiyé. Gazzare Amerikar raza Donald Trump e besakina goríbar honó hók nái bóli hoiyóre Hamasor torfóttu hóboror midiya ókkolor mazé hoiyé dé híyan essa nagiyé. Folostini ókkolor mosola hól goríbolla Gazzar zobin besakina goróyar pelan honó októt mazé kamiyab noóibo hoiyóre Hamase húciyari diyé. Israilor fous ókkol Netzarim elakattú niyali zaigói baade uttor Gazzat Folostini ókkolor gór ókkol báñgi felaiyé dé thaimot Gazzar Cuzaya elakat mazé Israilor fous ezzon mari felaiyé dé híyan essa nagiyé. Gazzat Israile lorai gorí 48,208 zon Folostini mari felaiyé. Aró 111,655 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan essa nagiyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr. Ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.